Bougainville, kecuali bunganya indah, ternyata bunga bougainville ini bisa bermanfaat untuk kesehatan. Bisa diolah menjadi teh yang nikmat untuk dikonsumsi, kemudian berguna untuk melancarkan pencernakan, menstabilkan kolesterol eh, maupun tekanan darah, juga bisa menjadi detoksin bagi tubuh. Nah, yang belum tahu, ya ternyata bougainville ini banyak manfaatnya kecuali keindahannya. Penuh bunga, bunga semua, bahkan daunnya tidak terlihat